Khai le guai, Topa tungah lungdam hang ei, tuni in ah i thungetna ah maw, hong hanciam tek uh cin ah. Tu in ah i tatsat loh thungetna pen zum bekbek a i neih zawh pen tun a 50 veina hi maw, tuni ni 1902 maw. Tua a zang thei suak hang in. Hih ciang mah hong pi, hong tonpih Topa tawh lungdamna lianpi ko hang maw. En ni 1900 hong hi to sensan kei in ah maw. A diakdiak in ah, a 1902 hi sitset sese maw. Na 50 veina hi to lai in ah, Topa hong ompihna hi a masa penpen in ah, Topa tungah lungdamna thu pulak hang. Tua ciangin ah, Amen. Em lopipi mah in ah, hih ci bang a hun hong pia maw, na vekpi tungah nakpi takin ah lungdam hang cih tua hong pulak nuam ing ei. In, Lai Siangtho tuni sim dingah ka lungsim sungah hong om thapai pen Isaiah a lian 40, a neu 28 pan 31. Hih hong sim dingin ah i biaksatna i hun hon nadingin ah maw. Tua ciangin ah, i hun kipat nadingin ah Lai Siangtho sim khit takteh, a gamla penpen ci ni, U Lun. Seh ni in ah U Lun in i hun kipat nading thungetna hong neihsak le cin ah maw. Ai le, hih Lai Siangtho simte 28na, thei lo na hi hiam, za nai lo na hi hiam? Topa pen tawntung Pasian hi a, leimong khempeuh a, leitung mong khempeuh a piangsakpa ahi hi. Amah gim lo a zong tawl lo hi. Ama thutheihtelna kigen zo lo hi. Thei lo na hiam, za lo na hiam, va kicih ding hi loin hih kei diakdiak a dingin ah thei ta ka thathak lakna ah, Pasian nasep nading, i thunget nading ahi zong, i tapidaw nuntakna ah Pasian ahihna pen en zong van le lei a piangsakpa, ei hong piangsakpa cih i theih in ah pin khat veivei kimangngilh kha ni lo, ahih kei leh khat veivei Pasian sanga a na dang tampi tak i masak zawk hun hong om in, hih diakdiakin kei a ding thei lo na hiam, za ngei lo na hiam cih zah dong a, hih Lai Siangtho mun kei hong kawk hi ci-in ah, hih Lai Siangtho mun in Topa i phawk ding maw taw. In i phawk ding pa hong piangsakpa pen bang hiam cih leh amah gim lo, zong tawl lo, ama thutheihtelna kigen zo lo hi cih. Tua ka thathak ngahna maw, a ban sim to lai leng 29na ah, amah in a gim mi tungah thahatna pia a, thahatna a nei lo mi thahatna khangsak hi. I thunget hun ding ciang i thungetna ah khat veivei gim le tawl kisa, ahih kei leh vai dangdang in hong buak cip, ahih kei leh i thunget ding zah zong nidang a zah ngen zo lo, ahih kei leh a pongman a i nget zawh loh hun zong om thei. Tua hun laitak a pen thasan kei hi leh ei thasan zawh thu zong i het lo in, aman thahatna hong kuan in ah, hih a gim mi tungah thahatna hong pia bah leh hi zo lo leh i ngei i bat loh laitak ah maw Pasian in ah thupha hong pia leh tha hong pia hi cih a thakin hong phawksak nuam ing, kei thathak ngahna maw. Tua ciang a neu 30na, khangnote nangawnin gimin kituk ding a, khanglai mite a tha uh bei ding hi. Mihing khat i hih nak leh khangno hun, khangham hun tawh kisai loin a khangno ta cidam lai, thahat laite nangawn zong tham lo a, thanem a, thazawngkhal a tuk thei te maw taw. Khanglai mite a tha uh nangawn zong bei thei hi. Ahi hangin ah hih a neu 31na i muh takteh, i et takteh, hih in ah bang tha hong pia hiam cih leh mi kimi thangahna maw, mi tampi takte thalakna hi mah bangin ah, ahi hangin Topa a ngak mite a tha uh dim kik ding a, muvanlai bangin kha tawh lengto in amaute tai napi un tawl lo ding uh hi. Amaute lam pai napi un gim lo ding uh hi. Hih Lai Siangtho tungtawnin ah Topa mimal khat a ding a thakin ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Amen. Hih tungtawn a thathak lai in ah, aw, tunin gimin bah in i ngei bang zo lo, thungetna lunggulh napi hangin hi zo lo, ahih kei leh vai dang khat pan hong nelhsiah den kei hi thei lo, i ngei bang lo leh thanem thazawngkhal a i om tak ciangin thabei cip si cip hi lo in ah, hih mun sak takah tha a bei thei khangnote mah tawh. Ahi hangin ah tuate nangawn zong a tha bei thei hi leh, tuni-in ei gim le tawl a i om laitakin ah bang hiam? Topa i ngak, Topa ading thungetna a i ma i pan pen bel, Topa mah in ah Kha Siangtho in thangkuan in muvanlai bangin a leng thahat kik, hatsan i deihna mun, i lametna mun tung ding mah tawh, tai tampi pai napi un tawl lo ding, amaute lam pai napi un gim lo ding hi ci-in ah Isaiah in ah hong pulak mah bangin tuni-in ah i thungetna ah kitawlsak kei ni, i gim i tawl hun ciang zong kibahsak kei ni. Pasian in thangkuan ding hi. Hih ciang dong ni 1900 i tut. Amen, amen. Topa hong ompihna taktak hi. Topa thupha hi. Topa in thangkuan hi. Ni khat nangawn i thunget ding a hamsat mahmah kawmkal ah tuni-in ah thungetna hi ci bangin ama pangkhawm thei hi manin maw. Hih ciang hong tonpih, hih ciang hong kalsuanpih, hih ciang gualzawhna hong pia pen kua i kita, thu le kimakaih zawh thu hi peuhmah lo. Ei mimal khat ciat Topa in ah hong teel, sathau hong nilh, hih thungetna dingin ah ka gen zel mah bangin thungetna pen tawpidaw khempeuh in kilunggulh, kideih, kitangsam mahmah tek hang, ahi hangin ah a thungetna lian a ma pan ding peuhmah pen mi kithanem mahmah hi maw. Ahi hangin ah tuni-in Topa in ah ei mimal i hanciamna, i hanciam zawh loh hun nangawn zong Topa in thang pia in ah, hih ci bangin ah, Topa in thangkuan hi. Tuni-in en leng bang, zingsang nai 5 khuavak nai het lo ding, U Lun bang, zingsang thawh hun lopi a tho liang a Topa ding a maw. Hih ci bang a thungen a ma pangte hi hang. Ei ut thu zong hi kei, Pasian in hong teel tawm ngiat hi. Thunget ding thupi kisa tek napi in thungetna kihel ding pen mi kikhat mahmah in ah, ei tek pen Topa in ah aman a sathau nilh ngiat, hong thupha hong pia ngiat hi. Hih thungetna pen ka lungngaih zel takteh, ka gen zong mi tampi tak om napi in tuate lakah, aw, hih thungetna a kihel ding pen Pasian in a na laitan mite, tha na guat mite le a teel tuam mite, a sathau nilh mite, hih thungetna hong kihel hi mawk lo hiam? Tin tua bang i ngaihsutsut kawmkal ah Sia Tuang in Khazih galkap hangsante hong cisuk lailai ciangah tua in bel tha tampi tak hong guan peuhmah hi maw. Amen, amen. Tua tungah thakin tha la ni, i thanem i thazawngkhal ciangin zong, aw, kei thangkuan Topa hi, muvanlai tha Topa in hong guan ding hi, tai tampi hong taisak lai ding hi, hong tonpih lai ding hi. Tuni in Amen. Khempeuh thakhat thu in ah muibun zo naisak kei mai ni, ahi hangin ah lungkia kei ni. I Topa in ah i ngim i tupna, i thungetna teng khempeuh hong tamasak lo ding a, Topa in ah hong dawng ngiat ding hi cih, kei thathak lakna le maw, ka ngaihsutna, ka lunggulhna, ka thangahna a thakin ah no tungah hawmsawn nuam ing ei. Topa in mimal khat ciat tungah a thakin ah thupha hong piaksak hen aw. Amen. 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 I hun ap nadingin ah U Lun sam pah ni le aw. Aw le. Hun apna thungetna nei ni maw. Halleluiah, itna hehpihna tawh kidim a kote nuntakna hong ciang kem kong biak uh Topa Pasian aw. Nangma hong piak thupha le hehpihnate hangin Topa, tu hun tu laitakin leitung mun tuamtuam panin ah Topa, leitung kiu li panin ko na ta teng kikaikhawm in ah nangma tungah lungdam ko thei dingin hun pha khat hong pia na hih manin lungdamna in na min hong phat masa ing. Topa, kote laizang ah nangma hong om inla, tuni ciang nangman ah ni leitung bup Zomi tatsat lo thungetna Topa, ka kipat uh a kipan ni 1900 nong cingsak a, Zoom tawh Topa aw, hih bangin ah maitang kimu in Topa, hun la in tha kipia in lungdam ko khawm in deihnate ka nget uh a 50 veina hong cingsak ta na hih manin Topa, lungdam in na min hong phat masa ing Topa aw. Hihte in kote thagum hatna hang hi loin Topa, nangma i nong panpih na Kha Siangtho i hong lampina le hong makaihna hang ahih manin Topa aw, lungdam in na min hong phat ing. A kihel mimal kim khat ciat zong Topa, nangman ka omna tek uah thupha hong pia in. Mitmuh in khat veivei Topa aw, Aw ka thungetsakte uh, ung dam hathat cih zong khat veivei om loin leitung ung nusiat hun ciang ka thunget uh ngah lo maw ci-in lungsim thanem hun zong om thei hi. Ahi zong Topa Pasian, kote in ah Topa, kote a damsak ding hi lo a, Topa, kote in ka nget nangma kiangah kong thumsak ding uh, kote i Topa ka sep theih uh ahih manin tua kong thumsak uh hi a, damsak ding ka Topa nangmah na hi zaw hi Topa Pasian. Tua ahih manin nangma geelna om khempeuh Topa nangmah na damsak hi a, aw leitungah Topa nangma kiang ung zuan zaw le hoih ding hi na cihte zong Topa na lak ahi zawk late a thakin tha ka ngah theih zawk nading uh leh nangma i geelnate tungah a lungdam thei zaw dingin mimal kim khat ciat thupha ung pia ta in Topa. Tua bek hi loin nong damsak zong Topa mi tampi a om manin zong hihte in ah Topa ka thungetnate uh a mawkna hi loin a gah ka muhna um ahih manin zong hihte hangin lungdamin na min hong phat ing Topa. Na minthannate hong kilangsak zaw semsem ta in. Tuni-in ah zong Topa aw, ka kikhopna uh hih nangmah biakpiaknate ka laizang uh ah nangmah hong om in, note in ah lungsim takpi tawh thu nong nget uh a keima min tawh na kikaihkhop uh leh note laizangah kong om ding hi na cih mah bangin Topa kote laizangah hong om inla, a kipat pan a tawp dong Topa nangman hong gualzawhpih ta in. Tuni-in ah hih mun lianah hong kihel thei lo, hih thungetna hong kihel na tate khempeuh zong kote tawh a kibangin a omna uh ah Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni-in nangma thu nungta hong gen ding, aw na tapa i kam le mukte nangman hong zang inla, ka zak ding uh thute in ah kote adingin ka nuntakpih uh leh hih a na en a a za mi khempeuh adingin ah Topa a nuntakpih uh kha thak kilamthakna a neih nadingin nangman thupha hong piaksak in ci-in ka hunte khempeuh uh na tapa ka Topa Jesu khat bek min siangtho suangin na khut kuak muanhuai sungah hong ap ung, a nungta kong biak Topa ka Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ngei, lungdam ngei. Pa thupha. Amen. Ai tuai le thungetna hi mah bangin ah thungetna ah paito ni in a diakdiakin a Kawlgam vai mah tawh. Denin zong Pa Lian ka dot leh Kawl lam no lam teng bang a ci hiam ka cih leh, ia Sawbua kim tengah thaupi a kapna mun uh om, thautang a khiatna mun uh om. Pa Lian nangma kammal tawh hong pulak pak sin aw le. Gam a ding i thungetna. Nan Sangpuh lam hi maw? Nan Sangpuh cih tak ciangin ah Kawl khua hi. Sakhan ci tawh kinai. Hua lam peh tete, na nuai lam ci deuh ni mate. Tua kinai Nan Sangpuh tam Kawl khua hi na. Vanleng tawh bung ko khia tete hih lai mun pan a thaupi tawh thuh zia ni mun. Zani tak bangte mei khong tang zalzal in ah tam sim mah kap hi, ahi zongin ah tu laitak pen i phung hoih lo tawh bang tawh thu pen a mengmeng a kei kha lo ahi ve. Ci bang dan hin Kawlpi dinmun bel ngen theih pah om kei. I khamtung vai le lam le kikhah lai in ko Taingen kim khong bel nai mahmah napi in ah lam kipai thei lo ta ciang a, lam dot kipai thei het lo ta ciang a, a saupi mah pimpi lam hong kitawn in nguah zu bang zu semsem te haksa mahmah. Te an ne tui dawn nangawn meh te, meh ngah nangawn dong mawtaw pai lo i ta ciang a, cycle tawh hong kipuah teng beh a kine hi. Ci bang dan in lim khol kei a hiang na khempeuh ah thungetna mah tawh Pasian in ama bitna sungah hong sel ding thupi penpen hi ci. A kuama ci leh koi mun koi mun i om zong i Kawlgam le i Kawlpi ding i thu i nget tangtang pen manpha mahmah ding, hun khatte a ngah lo takpi ding hiang ci pen lam etna dim tawh mapang khawm ciat ni. Tua a ngen nuam i ngei, lungdam ei. Amen. Lungdam ei, lungdam ei, Pa Lian. In tua Pa Lian hong gen teng phawk kawm pan maw, i gam a ding a tua min thu ngen ngiat ni. In nunga, Hih galkap kumpite na kitel ding hong pulak tak ciangin ka lungsim sungah hong om kei in i thungetna zong hong guang in a maw. In a tawmcik khat a hong gen beh vet leng. Hih a thungetna kitelna vai tawh kisai ka lai-atna bang ci ka hiam cih leh, i thungetna khawk ena maw, Kawlgam a ding. Nambat 7na, Kawlgam kitel ding December kha 20 le gelna ah Topan mipi a ding a hoih pen hong piak nading ka ci hi. Tua pen a kitelna hong lem hen cihna zong hi pah lo. Tua tungtawn ah Topan ah lam hong lak ngiat in ah hih tungtawn ah hih kitelna tungtawn ah Pasian in a deihna om le zong hih galkap uliante sung a lungsim hong kitukalhsak ding bang hiam khat tawh ei a ding mipi a ding ahi lek khat hong kiguang ziau ding mah tawh. Tun a diakdiak ah ei a nuai lam pan, a tawng ah a gam ah kitawngtawng kihawi khatkhatte pen ei sisan naisan luang in, ei a ne lam ah teng kitawngtawng, kitawngtawng, kithatthat sisan naisan luang in a taktak a hong buaisakpi pen hih i bu choh teng hi mawk in a maw. Hih a bu choh teng sungah lungsim kitukalhna Pasian in hong guang kiau hen la tua khit takte amau teng hong kisong sawlawi mangin hileh thauvui thautang nangawn ging lo a i vai teng khempeuh a vek a thakhat thu ah hong kuang zai thei ding suak in a maw. Tua ahih manin thungetna thupi mahmah. Hih kitelna hong awng mian hen la amau hawi khat hen cihna hi zaw loin Pasian in a deihna om leh, hih galkap kumpite tawh kisai nawn vet lo a mipi i thuneihna lamah hong pai theih nading ahi zong, ahih kei leh kitelna hong senpi takpi le zong Pasian in a deih mite in ah mun hong ngah ding le tuate in hong makaih theih ding tua lunggulhna lianpi hi na maw. Tua a cik khat hong lian beh nuam ngei. Tua ciang tua palian i gen, vanleng tawh hong kapnate ahi zong tua ciang a gal pan a thaupi tawh hong kapnate pen hih ei a tangpi tangtate nan zawh nading lampi mahmah om thei ngiat lo ahih ciang maw. Topa na mang panpih kei leh i thungetsa teng mah cimtak loin zom to ni. Tua ciang tun gentehna bang kei mimal i hoi khatna hi Tedim lak nadingin a sum tua zah kicin ta hi peuh cin tua teng hong i hoi khat ding a vanleng in hong bom hong khiat ding le tua palian gen a gal pan a thaupi tawh hong kap ding bang, a mi i liam i bai ding i nuntakna a bei lawh ding i patauh banah inn le lo tampi ha suplawhna tampi tak om dingin a maw. A Tedim kia hi kei in mun khempeuh ah hih a gal pan a thaupi tawh kidona bom kikhiatna drone tawh tua kikhiatnate khempeuh Topa na hong vensak ngiat nading. A ciang Topa deihna om le zong tua December kha ma in tu kha sung nangawn in zing le thai mahmah zong i Kawlgam vai thakhat thu hong kilumlet thei ziau le ciang maw. Tua dingin a thungetna nakpi takin i vekpi mah nei zaizai ni na tua i thungetna hong khupsak dingin a Sia Thawn maw. Sia Thawn in hong khupsak inla tua khit takteh i na ban pai to ni. I na masa pen in i gam a ding mahmah i phawk bangbang le i lungsim a hong om bangbang maw deihtakin a thungetna mah nei zaizai zih ni ei guai. I phone teng, i Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Lungdam a ngei guai, lungdam a ngei, thungetna hun. Tuni awl cing kei hangin a nungak no zong tam kei na maw tuni pen. Nungak note na sa thei luai. Amen. Lungdam mahmah ngei. Khai le guai tu in a baban pai to ni na, tuni eite hanthotna hong pia ding maw. I cial pen Sia Mang hi na, tu in a Sia Mang hun a pia hi ni na, a man hong pulak nop bangbang, Topan ei a dinga ama tungtawn hong pulak nop bangbang hong pulak ding na Sia Mang. I vekpi na guai lungdam takin khutbetna tawh muak dih ni Sia Mang. Amen, amen. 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 Lungdam peuhmah ei, Topa hoih ei. A tuni tha i lak khop dinga kong tel Lai Siangtho mun pen i gengensa, i zakzaksa, i telsa mah hi na. Kei zong tu sung teng ngap lohna tuamtuam teng tawh ka lungsim ah a hong suak hi in ah, i gamvai ei zong, i Zomi lak ei zong, Pasian nasemte lakah ahi zongin ah, Pasian in ah a thaka theih ding hong deihsak ei tam ci-in ah thu ka nget ciangin Topa in hong lak in ah, Sam bu 1-na, Late bu 1-na, tang 1 pan tang 6 ciang hi in ah, tua hong sim photphot ning ei. Mi nuamsa i cih in migilote thu a zui lo mi, mimawhte lampi a ding lo mi, mi a thusim lote phuala tu lo mi, ama nopsakna in Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Amah in luitui luang gei-a kisuan, ama gah hunin gah a, a teh a vul lo singkung tawh kibang hi. Ahihna khempeuh ah ama pai hi. Migilote ahih leh tua bang hi lo a, huih letkhiat ansi tawh kibang uh hi. Tua ahih ciangin migilote in thukhenna nang zo lo ding a, mimawhte in midikte pawl sungah kihel thei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa in midikte lampi kem a, migilote lampi ahih leh siamang ding hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciang Topan thupha piaksak ta hen. Hih lai-ah mi nuamsa i hi hiam cih thulu. Mi nuamsa i hi hiam cih thulu. Hih ni-in ah, tu laitakin ah i gam sungah kielna tampi tak om, Zomite ei zong hi, i galkapte ei zong, biakna sungah zong, lai sung khawngah peuh kikoko, kitawngtawng, kiselsel mai kei, gen tuak lo peuh gen mai kei, a tua kua hi dia ci leng lah a piangthak a ci vive mah kihi e mah tawh. Tua ahih manin ah tuni-in ah mi nuamsa taktak mah i hi hiam cih thulu guan ni-in ah. Thu thum. A khatna, migilote thu a zui lo mi ci e. Pasian nasem pawlkhatte tu laitakin ah leitung nainganzi lam khawngah zong a kikin kawmkawm, ki-om in kimeh kawmkawm in ah, a thu in ah ahi ding tawh a kibat hangin ah kha lamah i kiam lam kithei lo. Tua ahih ciangin hih migilote thu a zui lo mi, Topa Jesu in ah nungzuite thunget dan a hilhna ah, gilopa kiang pan hong honkhia in, ci-in a thu ngen un, ci. I thunget pen i cidam nading peuh, daupai nading peuh, Kawlkawl gamte bangin ah gamdang a om innkuan peuh, i tai naute khawng a om leh sumpong mana hong khak zawh nang uh cih khawng hi zaw in ah, gilopa kiang panin ah hong hotkhiat nading, Pasian kammal tawh i nuntak theih nading, bangbang piang ta leh Pasian i phat zawh nading cih thunget pen kuaman zong tenpiah loin kingen khol lo, kei mahmah zong a tawntunga tua pen kingen khol lo zaw. Ahi zongin ah tu lai-ah i gam khuasak zia le van man tam zia, ahi zong khuahun siat ziate i lungngaih teh i heh suak e. Mataw, tun Kawlpau i siam loh hang mei khawng hong mit zualzual ciangah Kawlpau tawh EPC te bang a kisia zel hi ven e. Tua dan peuh, mataw, tua dan peuh kihi. Tua ahih manin ah hih Late a neu 1-na sungah midikte le migilote kilamdanna ci-in ah thu na gen hi. Thu-um mite in migilote sep bang sem loin ci. Amaute tawh a kikholhkhop lohna uh tawh kilamdang ding hi ci. Piangthak ci-in ah, Pasian nasem ci-in ah, midik ci-in ah, Kham mi ci-in ah gitloh ding a kisap leh zong gilo veve, leitung na tawh mehkhawm kawmkawm ah a kal suansuan i hih khak ding pen dah om mahmah sa ing. Mi tampi tak pen mi nuamsa ki-ut nunglam khat in ah hiah, hun hong sawt lo kha lecin gen keng in ah, ka bil tawh kisai ka gen, Siama Ngaih Lian in ah, Sia Khu na hi ve ci-in ah, Sia Khu ka hih leh khanglo, khanglo in a hiang mang lo ve maw. Nana khawng le ciangah kal khat khawng hi in ka at in ah, tua pen inn ka tun uh ciangah hong tuamsak nau kilakhia in, man ka zaihsak leh a man sungah pen a vekpi a at khe loin tawmcian se mawk e. Aw, hih peuhmah i hih thaban om ding maw, bangci mawk ding ci. Ka siamah khat un ah a cian hong pia in ah, Sia aw, na ziat cheng ciangin ah lak in ci. Ka lah kik leh a siavuan nu in ah, e, hih pen na bil a kip nading, a kho nading hi, hong ci sak. Hih bang a kip nading, a kho nading ahih leh a bang ci a, a dang teng zong hong atsak mawk nei ua. Hoih kei in tena cian hong atsak uh hi lo maw ci. Lungnuam vet lo ve. Tua leh lungnuam thei lo ei ciangah thu ngen ngen in ah, ni thum sungah tua a bawk a cian lai pen Topan bang hun a hong laksak hiam thei lo, ni thum sung bel, ni thum sung bel hi ngeingei ei ve. Tua hi ciangah i kithungetsakna, i thungetnate guak suak lo in ah, a dam zo lo a om mah bangin a dam zong tampi tak i om a, tua lakah kei zong khat kihel ing cih tua hong gen nuam ing. Tua hi ciangah i ka, i lungsim ah, lungsim sungah a tua bang sum zong kipia hi a, a mawkna zong hi lo, siavuan khat hi a, computer tawh en ding a, hih ding a cih pen hi napi in ah omsak se in ah, tua pen ka lungsim ah ka ciah kawmkawm ah ka heh suak kei in ah, tua leh ka lungsim ah mi nuamsa i cih pen bang hiam cih mawtaw tung pana a phi ngah kei ve. Halleluiah. Mawtaw pa kiangah, taxi hawl pa kiangah, mi nuamsa i cih kuate hiam, na thei hiam ci. Ka gen leh, aw, Tan Cuai ta thi di, Bill Gates do, Myanmar naingan ma Sui N G ka ba ah, vuanah pai sian di cih khong a tuamtuam mihau teng hong gen in ah, tua leh, tua leh mihau, mi nuamsa i cih, mihau i cih kuate hiam, na thei nuam hiam ka cih leh thei nuam mah ci. Mihau, leitung bup ah mihau penpen pen a hih bang tawh, a neih bangbang tawh a lungkimte pen leitung bup ah mihau pen hi ka cih leh nuam mahmah hi ve. Tua ahih manin ah hih leitungah pilna sang pen i nei zong, khamkhuk i nei phial zongin ah nopsakna pen a om lo hi. Hun khat ka nuphalpa Sia Lian Suan Zam te khua sungah Sengalan ah pawlpi kipan uh in taihkhan ah, amau i taihkhan a mai lamah, a mai-ah Sente innkuan khat om. Zingsang nai 4 a mawtaw tawh paikhia, nitak nai 7 a hong tung in phek tungah sum sung tang hi a le, 50 lai a sim tawh, 100 lai a sim tawh, 1000 lai a sim tawh kigual uh e. Aw ta ko aw, no hih ah ta hau ci leng na lung nuam ngel dei ve, hampha mahmah uh teh ka cih leh, ngiah ei lo mah ya bu ci. I mu thei ung, i mu cim ngei kei ci. A bang cia ci. Hau mah kei ciang vua tua teng damiah khong kitaih ding kilau hi ci. Aw tua leh kei a hampha kei ve maw, ko hong kitaih ding lah om lo in ah, zingsang bang khang mah zaw zen ka cih leh, aman lamdang sa mahmah e. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah i lungsimte vak kawikawi sak in ah hi ta leh zong, Pasian thu sung mah i tun kei leh i lungnopna om thei lo. Tua hi cianga Topa Jesu in nungzuite kiang, gilopa kiang pan hong honkhia in. Mate. Ei tapidaw piangthakte, a diakin Pasian nasemte bang mi gilote kuppihpih ding, thu ngetsaksak ding cih bang hi peuhmah lo in ah, mate, mi gilo khempeuh mi dik hong suah nanga thu ngetsak ding cih tua hi cih. Kisiat theihnate pelh lopi in ah kuamah in Pasian thupha ngah thei lo hi ci. Tua hi cianga i pastorte pawlkhat bang pen lai sungah kihih in, kiko kei in, mate, kihehsuah phial mawk banga om kei mawk in. Tua hi mawk leh, a khami i cihte kua hi mawk dinga, a bangci dan hiam cih khawng lungngai thei zel in ah lamdang sa lua kei ve. Tua hi manin ah leitungah mi nuamsa pen i suah theih nadingin ah migilote thu zui lo a, Pasian kammal, Pasian thu a zui mite mi nuamsa hi cih. A khatna, a nihna, ama nopsakna in Topa thu sung hi. David in ah, David kumpipa in ah, aw, mun dangah ni 1000 ka om sangin ah Pasian inn sungah ni khat ka om nuam ka sa zaw hi ci. Topa minthanna tang ta hen. Amen. Bangmah a kisam hel lo kumpi khat in ah, mate, a nandaw sungah, a kumpi inn sungah a om hithiat, a an nek ding nangawn a bai a kisil nang a puan ding bangmah lunghimawh a om lo. A an nek ding nangawn pen, siavuante in ah sit in ah, a man ciangah bangmah ci kei a cih ciang an ne pan khat in, mate. Aw, mun dangah a om, ni 1000 bang a om sangin ah Pasian inn sungah ni khat a om pen nuamsa zaw ing ci. Tuni-in i nuntakna sungah Pasian thupha ngah mite in ah mawhna tawh a kikhenkhiat banah Pasian kammal tawh nungta a, Pasian hehpihnate a lamente pen mi nuamsa hi. Pasian inn sung mah nuam a sa ngaungau, Lai Siangtho sim khawng mah lim a sa ngaungau, Pasian thu um mite mah tawh kikhawlkhawm a, omkhop khawng nuam a sa ngaungau, a lunggulh ngaungaute mah mi nuamsa hi cih tua gen nuam hang ei. A thumna ah, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi hi ci. Laphuak siampa in ah, i lungngaih tawntung dingin ah Topa Pasian in ah. Halleluiah. Sia Gideon Thawn in ka khuapih pan bang ci hiam cih leh, aw, mi gen siasia i cihte pen amau manlah peuhmah lo in ah, manlah peuhmah cim lua i ci a, mi a gen sian ei pen mi gen siat hun ding nei mahmah lo, a hun ding kipia thei lo ci. Tua hi ciah Topa hong itna, Pasian ahihna, hong ompihna, i haksatna om lo hi lo a, haksatna sungah hong kepna cihte ngaihsun kikkik in ah, tha la kikkik leng, tua banga migilo sun le zana tua thute ngaihsun leng, tua gitlohna thute, thangpaihna, hehtheih nang thute pen a kimangngilh zo bek hi. Tua hi kei leh Zangkong bangah kote pawl pen i mel in lang pia lo, i pilna i siamna in zong pia lo, luti sian cei lo i cianga, tazi na ni zi khawngah ei lah i pianthak cil khawng, leven khawng i ngah cil khawng cia, a tei kha dawi a sia zi cih dan khat i pian lel la nuai a, kuaman hong thusim loin i lawmte khawng tutphah awm diamdiam in ei pen ding deldal in hong thei gegu pi nangawn in a hong thei lo khawng a kineih bang a om kei. Tua pen ei Zomite lak ei ve. Tua hi cia pawlpi ka kipat cianga, aw, Mate 28na minam kim khempeuh lumiu taka a cih bang hi mawk hiam cinah, pawlpi ka kipat ciang Taizenta Ewangeli Nichina Tendo a ci ngiat. Minam kim. Minam kim in thu nei ding, minam kim Pasian phat khawm ding. Minam kim kia lungdamna thu gen ding cia. NEBC, National Evangelical Baptist Church cina. Pawlpi min ka hi. A pawlpi ka neu mahmah uh hang a thu bel zai mahmah hi ve, minam kim huam e maw. Tua hi ciangah hih lai-ah i lungngaih tawntung ding pen a beisa thute le hong pai lai ding thute hi lo inah, Pasian kammal tungah kinga a, ama hong ompihna, tapa khat bek haza lo a hong piakna, ama hong sawl lungdamna thute genkhiat nading cihte, bangci gen dia, bangci le bangci ding cih, tuate lungngai leng. Tua hileh Pasian kiang pana nopsakna a hong pai ding nan hi ahi hi cih gen nuam hang e. Pasian thupha a deih mite in ci, Pasian thukham, Pasian kammalte lungngai uh hi ci. A ngaihsut zia, a lungsim uh om zia, a gamtat ziate uh puahphatsak hi ci. Pasian thu a lungngaite inah i ginat lohnate, i khialhkhaknate hong kiphawksak in hong puahphatsak. Tua ahih manin ah hih Late a lian 1-na, no, a neu 1 pan 6 hi inah, a 1-na ah bang gen nuam hi hiam cih leh, midikte thumanna le dikna ngeinate ahi itna, midikte na itna nei. Itna i cih pen piakkhiatna. Pasian inah, aw, note hong gum ding inah, hong sawl ning ci ding inah, hong pia kei leh, hong sawl kei leh, eite tuni inah hih banga eite omkhawm thei lo ding. Tua hi cianga nung nipi a ka sermon pen bang hiam cih leh, itna i a khiatna bang hiam cih. Itna i a khiatna pen piakkhiatna. A gilvah hen na ci hang inah a nek ding an na piak kei leh bangci gilvah ding. A khua lum hen na ci hang inah a puanlum na piak kei leh bangci a khua lum thei ding hiam ci. Tua hi cianga Johan a lian 3:16, tapa khat bek a neihsun haza loin hong pia. Tua hi ciang Pasian piakkhiatna. Itna i cih pen piakkhiatna hi inah, i hun piakna, i neihsa piakna, an khing khat meh kuang khat piakna zong itna, lahkhiatna. I lungsimah itna tawh a senpi thei hi lo, a kicing thei hi lo. Tua ahih manin ah itna nei inah Pasian kammal banga a nungtate, leitung tawh kipawl lo a, Pasian cih bangbanga um a, ngaihsutna le omziate hanciamna tawh a neite pen mi nuamsa hi ci. Pasian kammal tungah ding, Pasian kammal tungah kinga, Pasian kammal a tangtunnate uppia um ngiat. Tua bang mite Topan thupha hong pia hi ci. A nihna, migilote omzia pen leitungah, leitung tawh kipawl ngaihsutna bekbek, bangci le hau thei ding, bangci le ka vengte sang hau thei zaw ding, bangci le kei ka minthang zaw ding, cih vive migilote ngaihsut pen. Gentehna in ah, siahdongpa le Pharisee-te thunget dan. Pharisee-te bang, mataw, a tua Topa aw, kal khat in ah ni thum an tang ung, tua thukham khempeuh zong zui ung, tua ahih manin thu hong ngen ung ci leh, hoih lel napi in ah, aw, hih pa ma siahdongpa dan hi kei ung ci phei sese, mataw. Tua hi cianga a siahdongpa thunget pen ngah zaw in ah, a an tangtang a cipa it pen ngah lo zaw ei ve. Tua ahih manin ah i nuntakna ah mi nuamsa i suah theih nadingin ei le ei kisittel in ah, mite in bangbang hih ta leh eite in Lai Siangtho mah bulphuh in Lai Siangtho tungtawnin nungta in ah Pasian hoihna mah gengen lelleng ei innkuan a ding, i mimal a ding Topa in ah hoih penpen hong gelsak ding hi cih gen nuam ing ei. Tua ciangin ah nopsakna man taktak pen Topa thu sung bek hi. Dena i gen mah tawh, mun nopna a pualamah ni 1000 bang om sanga Pasian inn sungah ni khat om pen nuamzaw hi a cipa i nuntaknate en kik in ah hi leng, tua hi leh aman ni 1000 le biakinn sungah, Pasian inn sungah ni khat a om leh a pualama a ut bangbang ne a hi a, a ut bangbang a hi zo a, ni 1000 bang hun a zat pen nuam lo zaw, thupi lo zaw a ngaihsun ahih leh eite a dingin ah ngaihsut huai kankan lo ding hiam cih tua a thakin ah ka phawk nuam, kigen kik nuam ing ei. Tua ciangin ah ngaihsut tampi tak kinei, i neite ta zongin ah bang le bang le Pasian thu sung mah ah kidia in ahi leng a hoih penpen hi. Thessaloni a lian 2-na a lian 10 ah, a neu 10 ah, siatna a thuak ding mite in hotkhiatna a ngah theih nadingun thuman thutak deihna nei lo uh ahih manin thuman lo khemna namkim a thuak ding uh hi, ci. Pasian thu tawh kizui lo nuntakna nasepna pen daupai ngei lo, mazang ngei lo. Tua hi, tua hi manin ah tuni-in ah ka tawpna dingin ah ka gensa zong gen kikkik in ah, mi nuamsa i cih pen kuate hiam cih leh leitungah billionaire te hi lo, pilna sang neite hi lo, u le nau hau a phung phate zong hi lo, beh le phung zong hi tuan kei. Mi nuamsa i cihte pen min bangbang gen ta leh, min bangbang hih ta leh, mi bangbang ci ta leh, sun le zanin ah Topa thu lungngai-in a kammal tung kinga a, Israel mite in ah sunin a meikhuam, zanin a meikhuam, sunin ah a pai nang uh gamlapi om lai ta leh meikhuam a khawl leh khawl, meikhuam a pai leh a pai mah banah ei zong Pasian in ah Late 119 a neu 105-na ah Pasian kammal pen khuavak hi, mei hi a cih mah banah Pasian kammal tawh nungta in ah pai in ah thu ngen hi leng Topa in ah lam a thak in ah lam hong honsak ding a, i thungetnate zong lawhcing toto ding cih tua kigen nuam hang ei. Ka tawpna dingin ah bang gen nuam lai kei hiam cih leh a neu 6-na hong sim kik ning ei. Bang hang hiam cih leh Topa in midikte lampi kem a, migilote lampi ahih leh siamang ding hi, ci. Thuciam Lui, Thuciam Thak ah midikte Pasian in ah haksatna tuak, tuak kha lo maw, tuak mah. Genthei lo maw, genthei mah. Guallel lo maw, guallel mah. Ahi hang tua teng pen tawmvei sungin ah Pasian in ah kemin a lampi a paina khempeuh ah, a omna, a nasepna munah, a lupkal nangawn ah Pasian in ah kemin ah ompih hi cih. Tua hi ei, tua hi manin ah tuni-in ah ka gente a kitel miatmuat lo hang a Lai Siangtho kei sang a siam zaw vive ni, te na en kik le uh cin kitel thei ding. Tu laitak i ut pen mi nuamsa hi mawk in, i gam zong nuam ding, i innkuan sung nuam ding, i nupa kal nuam ding, i pawlpi sung nuam ding, i veng i paam tawh nuam ding hi. Aw sum nei leng zong nuam ding sa mah hang, pilna sang pen nei leng zong nuam, a nuam dingin a ngaihsun thei mah hang. I cidam le zong a nuam deuh dingin tuat mah hang. Ahi zongin ah leitung nate ah nopna, nopsakna om lo in ah Pasian thu sungah nopsakna om hi. Tua ahih manin ah Job ah sungah Pasian tawh ထာဝရဘုရားနဲ့ အကျွမ်းဝင်၍ မေတ္တာရဖွယ်လို့ Pasian tawh kihoho, Pasian tawh kikhawlkhawl, Pasian mah bulphuh kinken a i kalsuan nak leh haksatna om lo hi lo in ah haksatna sungah khuavak Topa in ah hong lak hi. Tua ahih manin ah tuni-in mi nuamsa taktak i hi hiam, nuam i sa hiam, nuam i sak kei leh hih Lai Siangtho sungah Topa in ah bangcite mi nuamsa hi a, mi nuamsa lo i cihte kuate hiam cih na en kik in ah nomau mah in tha na la zaw un cih tua tawh hong gen nuam ing ei. I genkhialh a om leh hong maisak un la, a hoih sunsun i tan ciat a ding Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen, amen. Amen, amen. Sia Mang in ah thu manpha tampi le i dinmun Topa tung panin ah a thakin hong pulak ngiat ahih manin ah Sia Mang mahmah zong Topa in a thakin a thupha a tamzaw sem hong piaksak hen la. Amah le ko i bun zaw sem, lawhcing zaw sem dingin ah cidam sitset in ah Topa in ah tu tampi tak ama huang sungah tun zo dingin ah Topa in tangzai takin hong zatsak ngiat hen aw. Topa thupha lungdam. Amen. Amen. Amen, amen. Guai ta leh i hun zom to ni na tuni, ya, Nu Cin Niang Cin maw. Amah nungsung teng hong dam lo, ya, i thungetna ah Zoom zong lut thei lo hi in tun. Pasian hun a tawh hong dam ahih manin ah ama tung panin ah Topa ompihna hei zong pulak nop bangbang maw. Hun tom kim cing khat in ah ama nung teci panna khat hong nei dingin ah Nu Cin. Kha le guai khutbetna tawh muang ngeingai ni ei Nu Cin. Na mai. Amen, amen. Lungdam hang ei maw. Topa hoih hi, thu hong ngetpih khempeuh tungah tuni. Kei zong i thungetna sungah ka kihel zawh sawt napi in ah i Zoom pen hong lut man ngei khol lo ve, hong lut ngei lo ve. Tuni a khatveina le noteng mai-ah, Pasian mai-ah teci panna Topa'n hun pha hong pia, tua Topa min phat masa ing ei maw. Amen. Amen, amen. Topa'n hong it mahmah in ah ka nuntakna sungah mate ama hoihna tampi hong musak, tua ciang hong vei ngaungau thu hong ngetsak ding mite mah hong vei ding mah Pasian in ah noteng mah hong puak in ah thu hong ngetsaksak uh, Pasian in ah noteng kikona hong za in ah maw, ama hoihnate hong pulaksak, tua Topa min phat ing. Amen. In ah May kha kipat a, May kha kipat khawng khat a ka ngil hong na e. Tua pan a emergency ka pai uh leh hong sit in ah sin cancer ci e maw. Hi in tua kal nih zato a om, tua khit ciang tun treatment kipai zel in ah li vei pai ta. Tua sungah zong Pasian in thungetnate hong dawng in ah tampi tak hoih, hong hoihsak maw, damna hong pia. Tua Topa tungah lungdam kohna le noteng tung mahmah a zong lungdamna hong pulak nuam a Pasian in. Siapa in a lai hong khak in ah tuni nong lut thei dia, teci panna zong hong nei leh te cih ciang ut mah ing ei ci in ah kei zong hong kithawi e. Pasian in hun pha hong pia maw, tua Topa tungah lungdam ko ing. Zato ka tun ciang a ka natna pen ultrasound khawng zah in ah hong zongzong e. Tua ciang ka cil a sat den ahih ciang hong zongzong in zato hong lumsak, emergency a pai pak pen ciah lo ding ci hong lumsak ahih ciang a. Tua le ka tapa u pen in ah ka innkuan kithuzakna uh a Lai Siangtho mun khat hong khak e. Rom a lian 8 a neu 28 maw. Tua zong sim nuam ing ei. Rom a lian 8 a neu 28. Ama deihna bang a sem dingin Pasian in a hong sap, amah a it eite a dingin ah na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci-in i thei hi ci. Hih Lai Siangtho hong khak e, ka innkuan kithuzakna uh ah. Tua hong khak in a, hih sung ka simna tungtawnin zong Topan tha tampi hong pia in a. Tua ciang natna pen siavuanten a phi hong ngen uh ciang a, ka lungsim ah Pasian tha ahih dan maw, lau vet lo ve, patau vet lo, lunghimawh vet lo. Ka lungmuan cih taka muang in a, Pasian in a, amah a it a tate a dingin a, a hoih lamah na a ngel ahihna maw, amah minthanna ahih nading, damna Pasian ahihna. Topa Jesu leitungah vak lai-a cina damsak, misi thosak maw taw. Hi in a, amah tun ei tawh om nawn lo hang, hong huh ding Kha Siangtho hong pia in a, tua Kha Siangtho mah in a, i tel lo thute hong telsak ding, i phawk lote, i thanem hun ciangah i lungkiat loh nadinga Pasian Kha Siangtho mah in a tha hong pia ahihna pen, amah mahmah leitungah hong om nawn lo hang, ama tanga ei hong huh ding, i haksatna khempeuh tha hong pia a, lungmuanna hong pia dinga Kha Siangtho hong piak pen, tua Kha Siangtho hang hi cih maw, tua noteng tungah zong pulak nuam ing. Tua ciang thungetna pen manpha mahmah, mimal kim i kikokhiatna maw taw, i lungsim tawng tawh i kikokhiatna. Hih thungetna pen 2021 khawnga Sia Kaipi in a, phone set in a, tua dan khat ngelna om in a, nong kihel zo ding hiam, na lunglut hiam hong ci, ut peuhmah i ngei, i sep, ka sep theih pen thungetna damlote a ding, thungetna kihel thei dinga Pasian in ka nuntakna hong hawisak ut i ngei ci tua min a na pia hi in a. Pasian in zong zoppih in a, hi zo, tua ka dam lo May kha pana kipan zato khawng a om in, inn ka tun cia zong zawm sim kai cianga zom zo nawn lo ve. Tuna lam ciang Topan tha hong uan in damna hong pia in a, a zom kik thei pan leh tuni a mi siangthote tawh i omna kingamlat mahmah hang, mun tuam tek pana a kiko Pasian a it, a hun a khen ngaungau a tate tawh tuni hong kimusak noteng mai-ah Pasian hoihna teci hong pangsak maw taw. Keima nuntakna mahmah teci hi khin ka kamin ka gen thei lo hang, damna Pasian. Ka siavuanpa in a, dotnop om hiam hong ci khawng dong in a, ken zong ka dam zo ding hiam ci dong e. Mihing lam pan maw, ka dam zo ding hiam ci khawng zong dong in, tua ciang a sen khawng zong dong dot sawm lo e. Bang sen bang zah sen ahi phial zong in a, damna pen Pasian khut sungah om cin zong thei nuam se lo in zong hah dot lo in, ka dam zo ding hiam ka ci la siavuanpan amah khan lo ci e. Hi in a, a hiang Pasian in a mitmuh a, noteng i mitmuh a damna hong piak, thungetna khawk sungah min a lo ciatciat a thu hong itpih khempeuh tungah zong lungdamna hong ko i ngei maw. Damna hong pia Pasian tung le hih banga hong kihelsak, hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian le thungetna tawh hong panpih a mi siangthote khempeuh tungah Topan mi tampi a dingin thupha le lungsim niam beidongte a dinga thupha ahi zo den dingin a Topan a kha tha tawh hong tuam ngiat ta hen ci. Tua teng pulak i ngei, lungdam mahmah ei. Lungdam ei, lungdam ei. Amen, amen. Lungdam ang ei, nuam ei, Topa thupha. Amen. Diakdiak in a thungetna guak suak het lo hi, Topa i cihna hi na maw, in nu ci. Nunga ken zong zapak lo ve, hong kihot. Kithuzak lop la sawt in. Ko ni danga Tedim a pawlpi khat a khang khawm khat cia kikhan gual pian in ka ut ut ua kiciam nih nu hi na. Nunga kum thak zawh a mopi khat hong nei in, a man tanu hau zaw dan hi na. Nu kiciam nih le hoih in teh. Nidangin mo khak bekbek thei cin na mopi ding zong ngaihsun in cin ning kong cihcih laitak tu tukin mo hong pi bilbel cei hong lungdam thei cin ning ci. Ka gen sawm teng lian le a dam phat loh za kai ciang a tua ciang ka hopih mah zato khong na na tuak kim ta in maw. A bang cia zong nang a dam loin bang hang zong zahak lo va i thungetna pulak le hoih ding hi ven ka cih leh. Ngaihsunsun mah i nga zato tung kaih ciangah hong puak man keng hong ci na. A thu, i thungen Pasian i damsak hi kei leh i thungetna sungah a dam loh lam hong pulak ma a amah na sisim ding dan ahi ve maw. Ahi hangin ah Pasian in hong damsak hi a ci na. In hong hi siuseu, hong dam siuseu in ah lungdam mahmah ngei. Tua ciang a dam teng zong hong dam toto dingin ah lamen hang ei maw guai. I thungetnate Topa in hong dawng taktak hi i cihna i theih nop man ah mate thungente ah i thungetna guaksuak kei ei, Topa in hong dawng ei, Topa in hong ompih ei cih. Ka ding. Nu Cin in tu mate ci panna a gen mah bang a, kei nong muh manun dam hing. Siavuan ten pen a ti ciak kei a ci hang a man tunin ah dam i ngei ci hong pulak i thungetna hong dawng. Amen. Guai, tua le tuni nisuah nitum panin ah mi kim kei hangin nuam mahmah mawk in ah maw. US lam pan bang ci leng khuavak nai lo a hong tho hiah ulu na hi zong hiah Nu Cinte, Siama Ngaih Liante, tua ciang hiah Nu Dim No, tua ciangin ah hiah Nu Den in ah Huai Cing zong om hi ve na, tun om nawn kei maw. Nu Niang Tawngte, Nu Cingte koi pan ahi tam thei khang in. Tua teng khempeuh lungdam, tua ciang Kawlgam lam panin a vai lem het lo ding, internet lem het lo ding kawmkal ah, ya Pa Tungte zong maw. Hanthotna hong pia Sia Mang, tua ciangin ah Sia Tuang zong maw. Oh ya, Nu Cing Huai, Nu Cing Huai pen i Chicago pan hi. Bang teng hi leh cim phawng in a tua teng a va pai ning a ci hi mawk lo a, i hun pia tangtang hi takte maw. Kihel teng khempeuh tung a lungdam. Khat le khat i maitang kimu a hi ci bangin tutkhop in zong tha tampi tak hong pia ngiat ahih manin ah Topa tung a lungdam mahmah hang. Hong kihel teng khempeuh tua zong Topa in a tuam velvel in ah thupha a tuam nong pia hen. Amen. Amen. Tua le guai i hun masa. Amen. Kei Kawlgam pan hi ung ei Sia Kai. Oh, koi teng pan hi. Nu Niang Tawng bel amah Malaysia pan maw. Kei bel Kawl pan kei khuh kai ciang ang. Ka khuh suak kai cia video thong ong hong lo. Nu Cingpidaw ta pan a pen maw. Hello, hello. Nipidaw pan. Nipidaw a pen koi. Nang khat vei a teci pang ding a i kisap hi nung na muan dai lem lo in tun tuang. Lai puai ong hi dio. Ngak zo lai ding maw? Ngak zo lai ngei zan ngom peuhmah ngei. Ya, zin lin laitaka. Ngei, zin lin laitaka pen ong vik dio. Nu Cing. Amen, amen. Ko bang ni a suak pan hi ngak zo lua. Amen, amen. Ngak zo. Siama ten. Je, siam ten ngak zo ni. Ko ni suak na kei ngak zo ni ngei. Amen, amen. Topa dei le, Topa Pasian in minthanna, vangliatna, pahtawina tang masa ta hen. Amen. Amen, amen. Lungdam ngiat hang ei, kei, ko zong hong kihel zo zel lo ve maw. A yang i thungetngetna a masa penpen in kong pulak nop in a tuni bel tua mahmah zong ka pulak thei leng pulak ning ka cih ngiat in. Tua, ei, hih sungah hong om thungen khempeuh, maksi phung thak mate i neih kim zawh tek nading cih pen kei zong Topa nong pia hi ciang ang lut thei kei na. Topa hoih ei ta phung Topa na phung hoih mahmah mate. Siate teng mate, i lawm i ngualten nong thungetsakna hang un kei bangin a tuam ngah vilvel hi ngei ci nong pulak masa nuam pen hi ngei. Ei, tua hang a, ei, tua hang a zum a hoih takin hong lut thei hi ngei in Topa hoih sa ngaungau hi ngei kei. Tun bel sawt bel hong sawt khin diai duai ve na, nung lama Sia Kaipi na, Siapa na hong ci a nu, ka phung a hoih tak ciangin a hong hih ni ngei, ka phung hoih vet loin ngial pampam in aw kithei thei lo ka ci. Tun bel ka phung hoih tai cianga lungdam ei leh kei, thu gen khuan nong piak uh lungdam ngaungau hi ngei. Topa hoih sa ngei mataw no. Siate kawmkal sungah kei bangmah lo Topa na mataw. No tawh kikhawl thei dinga Topa in hong koih ngiat pen tampi takin lungdam ing. A masa penin hih i zinlinna ci mai leng maw tawh, i zinlinna mah ci kikkik lel leng. Sia Kai Pin a tua mah a thupi pen a hong ci aih te maw. Tu laitakin hih biakinn ka kikhopna uh mate hih a pua bel dap inn a kisa hi na, tua nuai ah innkuan a taisuk, kibusuk mai ci ni ei mate, i buk nang om lo ei cianga. Ina, tate kumpi nasem hi na, kumpi in ka om laitak uh a, tua zinlin pen, a zinlin pen nidang ah zong tua dan lawmlawm ling ngei lo, a linte zong themtik khat khawng bek a ling pen. Tua zinlin nisun a masa penpen in ah, tua Lai Siangtho, ya hun laitak Topan thang piak a cih khat maw, hong sim masa ni ngei maw. Isaiah 41:10-na maw. Nang hong ompih ka hih manin lau kei in, na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Nang hong thakhauhsakin kong huh dinga, nang hong huhin kong honkhia ding hi, ci maw. Tua pen, a tua hang hi ding hi pen lau vetvet lo ve maw, lamdang lin cih taka ling napi na hang lau vet lo. Tua ni pen nitak lam nai 12 pan nai 1, nai 1 kim khawng ai ve. Tua le kei zing an ni nai lo vina, dama zing an, nitak nai 1 khawng in ne ni ngei cia ka ngaihsut. Tua ma bangbang ahi zong, kei ka nuntakpih pen Topa kammal bek mah hi ei cina Lai Siangtho sim masa e. Lai Siangtho sim ina, tukum pen Piancil pan sim kik ni ngei cina, Piancil pan a ka sim toto. Paikhiatna a tawp nang. Tuni bel Topa aw sim, i sim khit matengin hong huh o na, a thu a khiatna zong hong hilh o, tel nuam i ngei, nangmah tawh sim khawm ni ei cin Topa tungah ki-ap. Tua le ka Lai Siangtho bu tawi kawma balenda ah i puankhaina zel tenga kei paikhia e maw. Tua taka ka paikhiat mai khat khawng sim khin pan veng aw. Tua ka sim khit ciang ahi banga hong kiling kei e. Tua lin ti taka hong kiling in bang, hi bang lin, zinlin bang dan ai tam na se si e cin. Ken ka Lai Siangtho bu ka anga pom ina. Tua le lamdang sia ci en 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 aw, Topa lamdang sia, koi ci dan a le cin. Tua leng hong kilok, lok ti taka hong kilok in. Ko ka om nau pen kumpi in that li hi na, ko pen mini that a nuai nung pen a maw. A nuai nung pen a om hi na. Tua le tua a that li liang pen mi inn 10 le inn nih kim khawng a kiom. Tua le lok ti taka hong kilok, lok ti taka hong kilok in a inn bang hi banga a nunung lam banga hong kikhai to uau uau liang e, hi banga, hi banga hong kilok in hong kikhai to lamdang sia le ci. Tua le ka kim ka pam a teng ke ziahziah, ke ziahziah, ke ziahziah. Ai hang ka kei tung lian khawng hong ke suk lo ci ni ei, hong ke ziahziah ina. Ka khianga bel khawng ai hong ke suk ina, hong kia ina tam, a tam khawng tam zaizai khawng zong om kei. Ai hanga Topa hehpihna tawh ka khe tung khawng zong tu napi na hiang ma khat zong Topa hong liamsak lo ve maw, lamdang ka sak tua zong. Tua cianga. Amen. Lamdang ngiat hi ben ta le. A zi nong lin khit ciang ken inn mai lama pen mi pen pusuak ngeingai hang kei bel pusuak ning ci leng zong. Kei pen luvai zong nei pian kei cia zong ut lo e zong. Koi cia launa zong nei khol lo ve maw, tua lana khung om ngiungeu ina. Topa nang om lel tei cin tua dana ka lungmuang e. Ka lungmuang in tua dana om cip bikbek in a man siang tak cianga. Lawmte inn mailam khua pau ngeingai. Tua i le kei zong inn mailam khawng a pusuak leng hoih mah lo ding maw cina ngaihsun pian ina. Tua balenda kongkhak hong a ka lut tum sawm le tua a kongkhak ngei a khuampi golpi pen na ciak lailai e. Hi banga suang tunga suang kikoih banga tua dan na kiciang liuliau ve ta lam na a tua khawng kipelh suk le bel kei omna bel a hi banga ong kihen suk khin ding e maw. Kim le pamate bang bel amau pek suk cina minute 1 sung bang bel a that khat bang a nuai nung a minute 1 zong om lo khawng a tua dan a tum suk a pek suk tampi om e maw. A yang Topa na kei hong kepna hanga a cim lo hi ci e ken maw. A yang a dang teng bang ka lut tum le na cim zeizai tua le kei an ne dinga ka cih meh ka koih sabuai thaw ka koih teng khawng sang tua a umna zualpi ne. Tua bang vek a na khuh khin e. Hi bang a cim suk liang ai ciang a e khan a cim suk khin ai ciang. Tua te khawng zong tua ni bel an ngawl. An tang bel hi sam keng ai ang an ngawl maw. Ena Topa thupha tawh tua ciang a. Ai, tua in deihna teng pen kicim khin ai cia nua lamdang sia. A kei tunga bel ong cim lo ai cia ken lamdang sa lua kai cia nua lamdang sia, nua Topa, nua Topa ci kei ka ci nang thei lo kai cia nua Topa lamdang sia. Bang hanga kei hi za ong itna hiam, bang hanga kei pen zong a dam khol lo a nana thei kai cianga Topa bang hanga kei nuntakna hi za ong it lai na hiam. Nang a dinga zong ken bangmah ka hih theih om lo, a thungetna leng zong a ngen zo lo a. Hi banga a zawngkhal khat pen bang hang kei hi za kei ong hawi na hiam. Cin kei kap pe tua ka kah pen Topa ong kepna pen na sia sa lua kai cia ka khitui luang dau a tua ka khitui luang pen Topa ong itna bek hi loin hi banga ka innsung teng ka et cianga bek a cim khin in. Ta cianga an buk khawng kipai thei nawn lo bel khawng tek na khempeuh kitam zihziah khin ai cia. A tua pen khasia kawm kai tam thei lo kap damdam e. A Topa lamdang sia ka cih kawmkawm a ka tua ka khitui luang hang kei kap ngangngang kei e. Tua le ui bangbang hi zong a puah pusuak ning ci a puak ka pusuak sawm hanga la a kong zong kihong thei vet lo ta cianga kei zong ka cihna ding thei vet loin aw tua i le i tate khong bang an na ciu tam ka fung bek an na om lai tam cin ken ka fung bel inn sung lupna khan lam peka power bank tawh ken ka a tuan ne maw. Ena tua le ka fung bek om lai hiam hi bangin ven sim himhim ning cin ka fung bek a kiset thei lai hiam cin ka et tum sawm le tua lupna kongkhak khong zong kihong thei vet lo ve. Ama kicim khin ai cianga kikhak mang. Tua dana ki om cip mangin kei zong balkhia e, hi banga balkhia in. Hi ma ka et sim le ka fung pen a tua power bank tung pan na kikai ai lenglang e, lamdang sang tua zong na om lai. Tua le kei zong tua dawh panpanin tua paikhia in, inn mai pusuak nang kong pen kei im le kei a nasia taka hah in a puah siang a oh khe khawngte hem in nasia ta lik khia in a tate ka pum themkhat hi banga a phei a lut khe tantan e. Tua dan a pusuak e maw. Tua ka pusuak le tua valenda khawng zong a oh teng na kikheh khin. Tate a zual khawng zong a vek a. Inn nuai lam bang, inn pua lam bang en le hang ken pak cing ci leng ken pak deih lua khai ciang a ka inn kim teng pak dim e. Tua ka pak tunga pen a zual lam khawng zong tua dan a hi banga a cip suk lo, a kinen suk lo hanga hi cia cia a bekbek a na kinei na zin a a pak tung khawng zong na kikhuh khin e maw oh pen. Tua dan na a vek a tua ciang a ka tate lupna ka et le pen tua a oh inn deina oh pina hi banga sat suk ai cianga a ihkhun tawh a muaiza a bang khempeuh tawh tua sunga bel ka tanun bel Lai Siangtho lupna Mang Lai Siangtho bu khat a koih tua bel kila thei nawn lo, muaizate lo kila thei lo, ma bang teng kila thei lo. Vina tua bel la thei leng ka ci ci un. Ya taka hi leitanga Pasian kammal Lai Siangtho om ai ciang hi a leitanga a omte in nuntakna a ngah nang hi ta hen aw cin thu bel pia ta sa ming ina. Pammaih bel pammaih kisa mawm ina. Tua dan a om cip tua cianga a puak a pusuak nga amah thuak a khitui luangluang e tua le. A pusuak ina, pusuak ina ka tate phung ka set le kiset thei vet lo. A lai khawng zong piat khin tua cia lampi khawng la amah khit a pek khitam khin ai cianga mawtaw zong pai thei lo tua dana om ina ai hang a nitak lam cianga bawl uh hinte tua le ka hopih. Hopih ina ken hopih nawn loin amau in hong hopih ina nua bang na ciang ci kei bel Topan hong kem ei kei suakta ngei no bang ci nei vua ka ci le ko zong kicim khinin ko ka tai man uh ci amau pen na pusuak man uh hi tua. Tua dana Topa na a tate ka omna tek ua Topa in hong pusuak, hong bang ci ding hia, hong honkhia, hong hotkhiat vilvel kei omna lian teng pen kicim lo maw. Tua dan a hih bangah a zual hong kicim suk le bel kei zong ka nguh ka tang zong kei pen inn sungah kicip bangin kei omna lian hong kicim suk le ka mel zong no i taten zong hong mu nawn lo ding, ka luang zong hong la thei lo ding, ahi hang Topa in ah hong kem vilvel ahi maw ci-in ah. Tua dan a hong kidot ciang a, tua dan ka hih laitak ka cih leh Lai Siangtho tua sung ka et laitak, Paikhiatna sung ka et laitak ka cih leh, Paikhiatna na et hang ahi ve, tun na paikhiat pah ang ci, ang ciam muih zezen zong lawman sa em. Lawman sa phial zezen in ah lamdang. A tua pan a a zanzan a hi takah maw, hi takah kituahsuk. Tua zong mawtaw zong kingah zo vet lo, mawtaw khawng i cial ding zong kingah zo vet lo, lampi hoih vet lo ahih ciang a, tuate mi zong buai tek, kim le pamte bel amau pai cian, buknang mun a nei lote pen lam ngei ah maw, lam ngei ah siandong khawng thung ziau in ah tua dan a lum uh. Ahi hang pa Topa hehpihna tawh hi takah pen Topa in ah inn mun khat hong pia in hi takah inn ka sak zawh nai lo hang, kikhop theih nang cia hi inn a kisa sungah ko Topa in ah hong kibusak thei maw, Topa in ah hong omsak thei. Hi zong pen a zual ka umna teng uh pen a lang cim, a lang kicim khin maw, a lang pen hoih lai. Ahi hang Topa in ah hi a inn sung hi ceiling hong zong a vek a ke khin. Ahi hang ka tapa mah in bawl kik in ah Topa hehpihna tawh nuamtakin hi tak pan a thu i kingetpihpihna hang a maw, tawh i thuk i kithungetpihna hang a Topa in ah a tate pen hong it ngaungau, hong kem ngaungau hi ci maw, tawh tetti khan kawm in ah hong gen ing e, i gen leng bel tampi tak om lai in ahi hang i hun sau lua in cin tua teng ci ning e, no teng in hong thungetsakna hang ua kei a suakta, Topa in hong suaktasak hi ei ci hong pulak nuam ing ei le i vekpi tungah Topa in thupha hong pia hen aw. Lungdam ei. Na cing khat hong zom lai o. Na inn pan ua na taina ua bang ai ta na tuah khat. Tua zong hong zom lai o. I tua ka tuah, ka paisuk ciang a ka lupna lukhung ah zong gul hong pai in ahi hang hong tu man lo in that man maw, tua pen that man. Tua ciang nitak a khatvei ka innkuan a ko, innkuan a kikhop bawl zel ci leng tua kikhop nitak nai tua ni pen man hak pian kei uh ciang ua i nasep kibuai ngeingai ei cia man hak pian kei uh ciang ua nai 10 le 11 kikal ah, nai 10, nai 9 khawng a kipan in ah. Ta ciang a tawp nang thu ka nget uh, nai 10 le 11 kikal ah ai ve. Tua ka innkuan ua khut kilen in ah. Tua le ka lungsim ah, ka lungsim ah pen tuni ka lungsim ah khangal do ding dan suak e hi bang a, huih nin khan nin hong nawngkaisak nuam ngalte cia hi bang a ka khe ah tate tawh khut kilen kawm a tua dan a siansuah kawm a Jesu min tawh ka siansuah hi, Jesu min tawh ka tuan ka cih leh a koi pan hong pai zong thei lo ahi hang hi a inn pen lei tawh kipeh ahi ciang a guah a tamte zong hong pusuak hi in cin koi pan hong pai bel thei lo in gulti golpi tak e hi ka khutpi sang gol zong gol tih tak a gol san ngem ngam liang e maw. Vom a san lua kisa a vom liang e a tung lam bang maw vom ngeng hong pian liang in ah. Tua hang golpi khat zawngeu no khat khawi kai ve vua zusa tam mai cia tua zawngeu hong phuah ka kikhopna vua mah hong pai thei ciang a tua in hong phuai sapsap ai tam. Ka cih leh tua hi lo in nasia taka ka khe hong pete tua leh hong tuh tak, hong peh tak ciang a ui hi zawngeu lamdang sia na mah si a bang a le cin ka etsuk le pen gulti na hi he. Tai bambam e hi lam a tai, hi ti lam a tai phei bambam in ah tua ciang a ka thunget man nai lo pia ka taten tua a gulti zong in ah thatlum ngah bilbel maw. Thatlum in tua ciang a na lua e sisan luang, sisan hong luang in ah. Ai, tua ciang a taten lo thangsan daidai un tua dan a ma teng hong hihsak. Ai hang a na tih taka na e ka khe bang zong dakdak hi na kei. Ui Topa lamdang sia cin taten ah nua bangbang hi leh zato zuan ni a zanzan in pai pak ni cycle tawh cin. A bangbang hi zong, i thunget man siang nai lo ciang thu ngen ta, thu ngen ta leng hoih in ci ei, koi Topa tungah ap ni ei cin. Ka nu ta tang ua, khut kilen kik in ah, kei zong a nat kawmkawm mah a tua dan a tawp thu ngen in ah a tawpna bawl ka man uh ciang a, ka nu ta tang ua kithawi ngeingai in ah ka den ta thawng ah tua tak a pai to ve maw. Ya, zabu cili zato ka pai uh leh, tuate pen ka den ta thawng a na pai ve tun hong ci ahih ciang a tua tak a pai to nai. Tai 5 khawng a phan a maw, tua tak a zanzan a pai to in. Tua tak pan a siavuan ten a na lua hiang ci. Kei na sa lua, kei ka khitui luang ka ci e maw. Hing, a gol hiang cin, gol mah, golpi hi na san bembam ka ci. Tua a gol mahmah te bel na mahmah hi ei, ai hang bangmah ci lo ding mawng ci e maw. Ina, ai hang zan thapai na sa lua kei ciang a, amau a gam lum ngeingai sunga kei ka awng ing liang a kei ka pen natna zong kithuak zo nawn lo hi lo dia. Na sa lua kei ciang kei kap kap he. Ka khitui lua na sa lua ta ciang a i bang a ka lu khawng na in ka sung khawng a pai nuam dan khawng a zong om lai e maw. Tua Kawlten bel tua dan a gulti na sia takin gulti golpite hong peh pen, sung pai cih takin pai in ah tua ciang a sawtna cia kisi thei hi ci in ah. Ai hang kei bel tua dan a om sam lo. Zan thapai na tih taka na napi in hong tun ngaungau napi in ai hang zing khua hong vak nai 5 sat ciang a, a tua a na ngaungau pen hong dam hi, hong khah, hong bang ci dia, hong dam lian cih bel hi sam lo napi in hong tun ngaungau pen hong nuam tuam e. Hong nuam tuam in maw Topa lamdang mah sia. Aw, bang a haksatna ka tuak hangin a sawt hong thuaksak vet lo mate Topa lungdam mah si ngei ci kawmkawm in ah. Tua le zing nai 8 a siavuanten hong hawl ciang a, zatui bel hong pia pau maw, zatui bel ne. Za zong hong sun, sut thum khawng bang hong sun man uh e. Tua ciang a, siavuan pan an, na mahmah in ci ei, ai hang maw bangmah ci lo ding dam ta mawng ci, aw, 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 cin. Tua le a nitak lama Topa hehpihna tawh, zato pana inn ah ciah thei pah e maw, Topa hoih dan maw na pin tua zang. Inn ah tua zong hi banga i thunget pihpihna mate na sia na thoih lo. A tuamtuam hong sunuam tam mah ta se leh Topa na note nong thungetsakna uh. A zaw deuh banga Sia Kaipi na kha khat a khat vei tua i zum sunga thu ngetsak zel pen kei pen ngai ngeungau in ka tha ngah lua kai cia amen cia kei bek hang ken tua ka ci, ci den ke ye maw ci ci na. I vekpi i nget tang tham lo va aman ang ginga ong ngetsak ai cianga tua bang tha ngah lua ina Topa tunga lungdamna koko ve maw tua hanga hi bang i kithungetpihna pen Topa in i nuntakna mahmah zong ong ngumkhia hi cih mah tong pulak nuam ing tua ciang ina tua tawh dena ka gensa mate tua hi i leitung bup i thungetna sunga a bang hanga hi, phung hoih mahmah ngah nading cia thu kingen cit cia ta le Topa lamdang sia cia maw. Sia Kaipi zong pil taktak sia cia kei bang na ngaihsun e maw. Ina, a hi khelkhel a na hel cina. Nung lai va ka phung hoih pet lo ai cianga ai ang Topa na. Tua i nget pen Topa na ong dawng kawikawi hi ci. Lamdang takin kei a ding mahmah in zong thupi sa lua i ngei ci ong pulak nuam i ngei le. Topa in i vekpi tunga thupha ong pia hen la ka ngen khak om le zong. Jesu min tawh maisak vo ci ong thum nuam kawm i ngei le. Alai, na se luai, na se luai, lungdam ei. Amen, amen. Amen. Nunga kum 5 cina te cing pangin cia ka kivai khat un tuan ni a bang lut thei lo suakin ma, tuni Topa na lem pen ding a ngoi khat hi. In, nang hampha i cei nu cing a phone pel i vek a i ngah ding i ci ve, nang ngah masa nai ve, ko ngah nai lo ve. Nang ngah masa nang hampha nai ve. Lawm nang te nu ngah nai lo. A ngah masa sa in te cing pang ding a maw. Nang ngah masa. Ken maw, ken um ngiat kai cia Jesu min tawh ken teng pai pah ngei cia ken ci pah e. I thunget thung. Kei ka phung hoih vet lo. Tua nong cia zong ka phung hoih vet lo. Ai cianga Sia Kaipi aw ka phung hoih vet lo in ngial pampam ina. Cia kong ci ina. Ai hanga, Jesu min tawh teng paipai kai cianga Topa nong pe baih e. Tua hi e. Lungdam ei, nasia lua bangbang hi leh. Amen. Tampi tak a sihna mah tawh leitungah zong a om, a om mengmeng lo zi, linna lianpi Kawlgam a ding a lian penpen lakah le a zin linna mun ah zong a nasiat penpenna mun kaltangah Nu Cing na na om kha in tua mun san taka Topan hong kem hilhel ta ngial mah tawh. Ka kiho cil a bang lamdang sa in a Lai Siangtho sim pen nidangah zong inn sungah sim zel in a pin a tua ni kaltang pen tawm khat inn sung pan pusuak se hi tua kai ve. In tua zong. Tua nong cihte tawm khat hong bet kik leuleu. A tua inn pua ka hih khelkhel pen a tua zong Topa deihna. Nidang a bel mei hong pai zel in a inn sung sabuai ah tutna khat sabuai ah ka etcelna mun om e maw. A hiang tua ni pen mei hong pai lo citciat e. Mei hong pai lo ahih cianga kei balanda e a pai suah e. Tua Topa na ei a dinga maw tawh mei hong pai, hong suaktasak nuam ahih cianga mei hong paisak lo hi cih maw tawh tua zong mei hong pai lote i phunphun hang Pasian in ei a dinga a siang ngelsak ngei lo cih maw tawh tua zong pulak nuam betbet lai ci. Mei hong pai zenzen le inn sungah om. Inn sungah om leng pen tua ka inn sung ka tutna khawng zong tua dana ke zihziah e maw, ke zihziah e na. Tua cianga ka zun bek thaleng cia, zunbuk lamah ka paisan pai hon theih vet lo a veka kicim khin ahih cianga zalung teng a bang teng zi maw, zipu set khawng bang nih ci le a nih mah a veka kisek khin e maw, kisat pek khin maw tua dana. Tuibuk lam bang kipai thei nawn vet lo ina. Tua dana hi napi in Topa na i nuntakna pen hong it dan, hong it dan pen a lamdangpi khat. Tua i cih a ngupnop nopte ngum ngaungau veve mah tawh cih. Tua hong pulak nuam sawnsawn lai i ngei le lungdam hei le. Bei thei lo. Lungdam ei, zak nop ei, a zak nop bek tham i kin a, Topa hong kepna taktak mah tawh lamdang khat le na ci, amau inn bang that li hin, pawlkhatte bang, hi kumpi inn in that li a phate bang, a that nuai nung lei lak a tum cip dan ahi mawk ta ve maw. Tua kawmkal a Nu Cing bang hi, tua ciangin a den a, a genna a tutna mun bang a zong leisek tang a cip ciangin a amau lam a tang khat, leisek tang khat in a na deng suk leh a khe bang zong khan a pin amah bangmah deng kha lo sese mah tawh Pasian kepna. In tua takte Pasian kepna Topa tungah lungdam koh ding banah tua cianga na khat peuhpeuh i ngei ahi bang lo, i lo khat peuh hong senpi lo ciang i phun pahpah lo ding mah tawh tun Nu Cing bang inn sunga Lai Siangtho sima om ngiungeu den kei. Tuni mei pai loh tawh thadah ei sim kei ning in ci naw om in hi le tua tanga amah nong vuisa suak ding hiam maw? In amah Pasian tawh kizop nading tatsat lo a, kipelhsak lo a, a Lai Siangtho a inn pua paipih kaltang pen Pasian i kepna na hi zo mah tawh. Khat veivei vai khat peuhpeuh zong a senpi vat kei le i thungetna i ngah vat kei le zong Pasian in ei a ding a hoih zong gelsak hi ci. I nung muhmuh nading hi ci. Thang lam ah bang ei Nu Cing lungdam ei. Nang kinai bang hi leng bel niangtui nong taih dia ve ko nang a ding thu ngetsaksak in nang phone na ngah mi. Ko a ding ka nget uh ven nang tang mikmek nai ve ta ya lo. Ong pai vo, ong pai vo. Sia long ngawh ni ngei, ei yo ngam a thupi pen pen sia long ngawh ni ngei. Amen, amen. Ngawh tang mah ei nang sihna mun mun nih takah inn cipna pana Pasian in hong vui ziau thei. Tua cianga dawimangpa in hong delhdelh, hong delhdelh lai in gulci in hong tusak in nang na khempeuh na na zo gai e maw. Sihna nih bei sitset Pasian in nang a tua mah hong gum ngiat hi. Na se lua. Khai le guai lungdam mahmah ngei tuni. Pia hun lei thunget hun te nuam in a.